Orang sebodoh-bodohnya gak ada ilmunya. Yang orang kita bisa, dia bisa. Bukan ada ilmu itu. Iya. Begitu maksudnya. Apapun semua manusia ada perbedaan, ada ilmunya, meskipun kata orang nih gue bodoh banget nih. Tapi ada yang sisi yang gue bisa, lu nggak bisa. Apa? Ini si Sodik lama amat sama si Mardi. Justru itu, nungguin dari tadi. Kok lama bener? Emang lu bilanginnya bagaimana sih? Dari kemarin gue bilangin. Sodik, besok gue tungguin ya di gubuk. Lah sampai sekarang, lu belum nongol-nongol banget di bocah. Ah, lama. Udah bagian dah. Kita tungguin aja dah. Emang dari pagi. Kan nunggu bini gua ke pasar. Bukan apa-apa, kan kita nggak enak sama Mbak Haji. Ini pagi. Pas ini si Anu udah nungguin dah. Si Iban. Madan, si Iban. Yaudah nanti dia pengen nungguin kita. Ayo udah, ayo. Jalan tinggal ini buala banget. Assalamualaikum. Buset dah. Buset, Ban. Udah lama pengen ketemu sama lu. Lu ketemu lu. Tapi cara lu jangan begitu. Udah siang nih bisa. Gua temen sih tinggal temen. Iya tapi udah siang dah. Begini, Mardi, Mardan, kita seorang jawara di Lenong. Kita kalau datang assalamualaikum tetap assalamualaikum. Namanya nih kita coba permainan dia. Bukan zamannya sekarang mah. Wis, penting itu. Masih cakep. Tenang bang. Sodik. Ya. Lo sama temen. Boro-boro lu bawa apa? Assalamualaikum kek. Dia mah. Gua datang udah digebrak sama lu. Dia mah. Untung sih, gua masih punya mainan. Dia mah. Coba. Dia jajah, masih oh, ada kagak. Ya, emang begini. Iya. Gue sebenarnya ingin inget-inget berhubung sekarang bulan mulut. Iya. Ibarat kata benda lama, kan kita asah dulu. Supaya tajam. Iya, orang tua dulu kan bilang, bulan itu semua juga bulan bagus. Nah, bulan mulut kita harap-harap. Bener. Ngomong-ngomong, iya. Babe Uki udah nungguin di rumah. Iya. Bagaimana? Jangan banyak lama tempat ini. Ya udah kalau begitu udah berangkat ke Babe Uki. Ayo, Bang Mardi. Ayo. Astagfirullahaladzim, habis sholat johor pun bocah pada kemana gue tungguin. Aku mau ke rumah Bang Romli ini, kan gue janjiin suruh habis johor. Gue sholat mana gerah bener cuacanya kayak begini. Gue mau ngerinya kalau sore hujan. Pada kemana ya? Kadang-kadang kalau ngejanjiin, dijanjiin udah kayak karet sih, melar-melar baik. Pojok dik. Apa sih Bang? Oh, lu pengen gebrak gue baik. Untung gue masih punya nih. Masih punya begitu. Gue balik kemari, Ban. Udah lah, udah siang lah. Kalau bukan lu, gue nggak bakal coba, Ban. Oh, gitu ya? Udah ketemu akrab gue, Ban. Ayo kita lanjutin. Ya, sedia mah. Iya, bener-bener dah. Udah siang baru aja lu. Orang kena dah, kalau begini bagaimana mau maju kalau negara. Kalau begini baik melar-melar baik udah kalau kata perang udah baru ketembak ini. Iya. Ini ya. Itu pada jaringan. Ya. Oh. Bapak Uki lagi nongol baik, nungguin kita kelamaan. Takutnya dia marah-marah sama kita. Udah, assalamualaikum dah. Paling enak makan bubur sumsum. Saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mantul. Mana baik? Alhamdulillah. Iya. Wayangnya beda. Wayangnya beda. Lo gue udah nungguin, Bang. Kamu kita tong lama-lama nih. Takutnya Bang Haji pada udah nungguin, nono. Bang Haji biasa ya. Tadi ya, soalnya bukannya apa-apa. Ya lo mau duduk dulu dah, ngasuh dulu. Oh, gini, Pak. Ya. Oh, malah kemana sih? Gue bilang habis johor. Takutnya mah sekarang kan musim hujan ini. Bang Oke, saya nyamperin ini nih, si Sodik ini lama banget dah. Udah, ini masalah-salahan. Lu ngapa deh lagi? Begini, Bang Oke. Saya tadi ke pasar, saya nyusulin anak saya. Anak saya kadang nggak tahu pulang. Nah. Maka saya telat di situ. Saya sholat zuhur aja tadi di jalan tuh di musola. Jadi begitu saya tuh, bukan alasan, kenyataan saya. Iya. Pantesan, gua nungguin. Lama bener lo. Gua sampai gatel banget dong, bangun nungguin. Ya. Wah, dia tuh kagak jadi urusannya. Ya masalahnya jadi, kini kan Jadi. Lalu apa yang bakal alasannya nih? Saya mah nungguin bini saya dulu, pulang aja dari musola, baru udah saya nyamper dia. Kalau bini tungguin, bini mah pulang juga masih ada, jangan ditungguin, tinggal aja. Kenapa sih? Penting urusan kita beres. Bukan begitu Bang Sodik? Tahu aja Iban. Bang Oki ngomong-ngomong, Bang Haji kemudian masih ada tuh, Mas? Ya kalau yang saya tahu tadi pagi, mas saya udah bilang, Bang tadi ini saya sama adik-adik mau bareng sama kawan, bilang ya banyak yang mau diobrolin lah, bilang gitu ya ada sekali sama dia lagi. Kayaknya paling nggak di dapur di mana? Kira-kira saya nanya apa ya? Kira-kira? Ya kan kaitannya mah begini, saya mah ngajak ke rumah abang gini, rumah Bang Haji ga, ini bulan mulut, ya walaupun kita setahun sekali kan namanya lupa mah, kan? Bener Bang. Cara ini. Bagaimana caranya kan memang kita biasa puasa mulut. Benar. Iya, kita nanya apa yang lebih tua, takutnya saya nih ngasih keterangan sama ente pada nanti kurang, lebih bagus kalau masih ada yang lebih tua. Kan kita nanya yang lebih tua lebih enak. Jadi sekarang kita ke sono nih? Iya, bentar ya kita ke sono nih kalau udah masuk dah. Kita ke sono kita nanya nih puasa mulut bagaimana kalau bisa sejarahnya supaya ini kita ingat lagi, mana tahu besok lusa anak-anak kita pada nanya kita kan kita jadi tahu. Emang lu, Sadik, emang lu puasa Dik? Ada pelit lah. Ya kalau gitu mah kita berangkat aja dah. Ya udah, ya udah. Takut aja. Siang ini ya takut dia pergi lagi ya. Buangin teh panas. Bang, biasanya mah ini udah jam segini, bulan segini nih, bulan mulut begini udah pada datang Bang bocah. Ya sekarang belum pada nyapa. Aduh kali Ji belum pada sempet. Ya maklum kan sekarang memang keadaan zamannya lagi begini. Tuh. Iya Bu, kadang kan sekarang udah tanggal berapa nih? Sekarang udah tanggal 10, 11. Dan belum ada yang nyaba pisan ini. Entar kali Ji ada mademan dikit, ini kan sedang panasnya banget jam 1. Mungkin sekitar 1:30 kali dia sampai pada. Ya iya sih, cuman kan biasanya mah dia jauh-jauh tanggal 7 udah nyampe, tanggal 7 bulan mulut itu yang mau pada orang mau mandi, orang pada mau puasa. Aku mau dengerin tuh bocah orang ada kabar cerita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Haji, sehat Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Itu dia baru datang Bang. Iya, ampura ya, ampura. Aduh nih, Bang. Pada ditungguin ini. Iya. Pak Haji, sehat. Maaf nih, Pak Haji. Lah itu pada ayo sama-sama nih. Emang janjian lu pada? Iya emang. Nyamper-nyamper. Iya. Gua lagi ngomong sama abang lu tuh katanya belum ada yang datang pis. Ini dodol ya Bang ya? Ini kan ngajak godokan, ntar lu pulang bawa oleh-oleh. Ntar lu tuh, gua kerjain Lain obat. Pak Haji, lama. Saya nyamper-nyampernya. Udah obat ya? Iya. Wah, mantep itu. Ayo ngomong-ngomong nenek udah pada masak noh. Ayo madang dulu. Madang dulu. Madang Pak Haji. Oh, lu madang lah. Iya. Orang ngomong-ngomong lagi dari ngobrol. Mau. Ya udah. Ayo madang. Ayo madang kita aduh baru ngobrol dah. Oh iya udah. Iya. Alhamdulillah banget ini. Sarapan. Leher lempeng banget ini, Bang. Ayo deh, Bang, kalian. Ayo. Kita terusin ya sama madang duluan. Iya. Gampang. Ini udah mau matang. Rezeki bagus banget ya. Alhamdulillah, masakan udah beres semua, tinggal pada makan. Rapi-rapi dulu bentar. Jadi banyak amat madang tuh. Iya, Wah, jadi ngerepotin ya. Masak. Iya, yang mau kita tadi lagi sholat, lu berangkat ya. Iya. Madang dah. Silaturahmi mah tuh sama abang. Pak, saya baca bismillah juga 3 kali Bang, baca bismillahnya. Alhamdulillah, saudara kita mah walaupun namanya tibang ikan asin enggak, namanya masih berkah, sayur asem banyak. Ini sayur kemarin ya? Iya. Oncom. Oke, yang penting kita sehat. Iya. Sama gelapan. Iya. Emang tenggorokan lagi bagus. Lagi bagus. Baru nyampe. Disuruh makan. Iya. Ini kebenaran, bini gua nggak lagi masak di rumah. Baru kita tanya sebanyak-banyaknya sama abang tuh. Ini madang dulu dah. Ini madangnya. Ya udah lu madang, bukan minum nasi lu. Ya ntar dulu ini antrian. Makanya kurus duluan dah. Alhamdulillah Bang Haji, purna banget saya mah emang alhamdulillahnya banget dari rumah saya emang belum madang, udah ngira-ngira Bang Haji bakalan masak ini. Iya. Kan walau pada apa? Lagi ada temannya tuh, ini ente tuh. Iya. Ini lo, ini dimasak nih ya. Tadi lu kita. Iya, tengah biasa lo bocor ntar dulu gimana? Wah, pas ini. Udah. Berarti pas bener ini kita. Tadi sama teman-teman galap kan. Biar pada tahu. Dia mah ya. Lain. Jadi kita obat. Nanya sama yang tuanya pun segala apa kayak Bang Haji mah tahu banget segala berenuk yang kita mah orang kepikiran pisan begini jadi obat. Ya bener emang. Saya kan kemarin ya, Mbak, pengen tahu. Siapa tahu saya jadi tahu. Kalau kasih tahu. Emang lu belum tahu? Belum tahu. Makanya ntar Pak Haji biar kasih tahu. Oh, jadi gua tahu. Ya belum tentu tahu. Hei, udah ngapa diem? Ini dia mau nanya ke Bang Haji. Amat dik lu ya. Kapan nanyanya kita? Udah kita dengerin dulu dah. Udah sore ini ntar lagi hujan ngeri. Bang apa-apa. Sekarang begini, ya Bang Haji. Ya, nih abang pun ya abang yang paling tua nih. Ya, yang ini adek namanya. Pada nanya ke saya masalah bulan mulud. Masalah bulan mulud kan emang kebiasaan kita mah pada yang puasa kan banyak pendapat nih, yang katanya ini begini, ini begini, ini begini. Nanya sama saya juga rada bingung, bukannya bingungnya. Masalahnya bagaimana? Saya anggap masih ada yang lebih tua Bang Haji yang lebih tahu daripada saya. Ya. Kalau saya nanti yang ngejawab takut salah. Ya, itu mah pada nanya dah masing-masing dah. Gue juga lupa lu penanya apa nanya apanya. Ya gua begini, bukannya gua so tahu atau lebih tahu dari lu pada. Cuman kalau gua makan ngikutin memang cara orang tua dulu, cara bapak-bapak gua, cara engkong-engkong gua gitu ya. Emang kalau bulan mulud mah jalan dulu-dulu mah pada puasa. Makanya gua ngomong tadi sama abang lu nih, Bang Teli, Bang Madun katanya, lu katanya pada mau datang, ya gua tunggu-tungguin itu belum juga datang. Emang gua harap-harap dari tanggal 1 mulud. Pikir gua mah begini. Emang sekarang udah tanggal berapa ini mulud? Sekarang udah tanggal 11. 11 Sodik. Lu repot banget cuma urusan. Saya mah lupa, saya mah ngingetin tanggal tanggal apa yang kalender saya mah. Hah? Itu mah tanggal nasional. Oh. Iya begitu. Ya, kan kalau puasa orang dulu mah ada yang makekan dari tanggal 1 sampai tanggal, ada yang 7 hari ngambilnya, ada yang 12 hari, ada yang 14 hari, bahkan ada yang 40 hari. Ya lu gua tunggu-tungguin belum juga datang. Gua ya gini baru nyampe. Nih, sekarang Mbak Haji mau nanya nih. Itu puasa bagusnya itu awal bulan apa pertengahan bulan nih? Ya masalah bagus mah begini, ya kita kan pengen nyuci diri. Keyakinan dewek-dewek be. Ada yang katanya tanggal 1, ya keyakinannya bagusnya tanggal 1 sampai tanggal 7, tanggal 12, ada yang 10 hari, ada yang 12 hari, 14 hari, bahkan ada yang 40 hari. Tergantung lu pada maunya. Ya kan kalau puasa gituan mau dipaksa, orang diwajibkan. Iya. Tuh, begitu Bang. Jatuhnya sunah itu mah. Ya berhubung kan ya emang dulu mah kan ajaran orang tua kita. Ini bukan tradisi namanya puasa sunah mah. Kapanpun kecuali pada saat hari raya itu haram hukumnya harus boleh. Gitu. Kalau di lainnya mau sawah, kayak ntar tinggal di bulan apa ya makanya kita nanya. Ya berhubung namanya ini berkaitan juga sama kebiasaan orang tua, kita nanya lah sama orang tua. Nanti masalah apa namanya rukun dan sebagainya, masalah puasa lah kita nanya nanti sama Ustaz. Tuh, nah karena kita nanya ini sama yang tua sesepuh dah ya. Sesepuh ini berkaitan dengan kebiasaan orang tua kita di bulan mulud. Itu suka ada tuh Bang Haji ya, jarang ada yang ke Cirebon, ada yang ke Banten, malah ada yang ke Demak. Itu gimana tuh? Ya sebenarnya sah-sah aja, boleh-boleh aja dengan keyakinan sendiri. Tapi lebih bagus mah ke orang tua. Di kampung kita juga banyak. Setelah kita udah ke makam orang tua, ke makam mertua, ya kalau mau pergi jarah ke yang lain mah ngeyakinin diri sendiri silakan. Orang diharamkan. Ibaratnya jadi pamit dulu ya, kalau namanya masih ada orang tua kita pamit dulu ya. Pamit orang tua udah nggak ada berarti makamnya dulu. Makamnya dulu ya, ibaratnya kita ngobrol kan orang tua kita juga kan bukan mati kayu. Iya. Ya kalau orang kita dulu ngomong bapak lu kan bukan mati kayu. Yang ngeliatin keaguan anak, perbuatan anak begitu. Ya datanglah ke makamnya. Ya bersihin dah, jangan bulan puasa doang, mau lebaran doang. Bener, bulan mulud juga ya sebenarnya bulan apa kan kalau kuburan balem mah rapihin. Ya, cuman ya barian ya jangan dibersihin doang di aura-aura kembang tinggal pergi ya. Ya doain. Iya, aku udah dibaca-bacain juga. Tuh, Sodik lu kemarin ke Banten 10 hari, soalnya ngapain di Banten? Bingung-bingung pulang ke penyongkok. Iya, tidak menjarah. Lu jarah. Bukan, jarah kita belum tujuannya. Jarang menjarah, mau syukur banget punya. Saya dianterin sama temen, lah temennya pergi, saya kongkosan ongkos habis. Lah saya bingung lagi banget bener, lama di Banten jarah temen gua kali, alhamdulillah insaf. Makanya temen begitu. Ini gua mau nanya sama lu. Iya. Ngomong-ngomong nih, bulan Mulud tuh tanggal 11. Lu udah pada puasa apa belum? Ya Jos. Baru mau besok rencananya. Kalau besok ya paling nggak ya 3 hari lu ambil. Cuman kalau kita puasa mah tadi orang minum madang, Bang. Iya, ngambil 3 hari mah lu puasa. Ya anggap ini mah madang penutup, besok kita mau puasa begitu. Iya. Tapi kan jarang-jarang Bang Haji mah kalau masak banyak, kemudian udah keretek kita mau datang tadi merunan. Katanya dulu waktu zaman Bang Haji latihan suka di apa tuh? Kalau bulan Mulud itu apa namanya itu? Ya, diapain? Yang hanya pakai tebu itu katanya apa namanya itu? Pengurutan apa-apa? Ya itu namanya. Ngurut, Iya itu. Iya. Ya itu mah bagi yang pada punya silat, datang ke rumah gurunya setiap tanggal 12, 14, 17 sampai ada yang 40 itu datang ngurut. Ya kan lu pada punya guru silat, pada punya orang tua. Itu tapi gua pesen sama lu sebelum datang ke rumah guru silat, datang dulu ke makam orang tua lu. Nah, udah orang yang masih ada, Nah, kalau ada orang tua lu masih ada ya izin dulu sama orang tua. Segala rupa ridho orang tua. Iya, benar. Iya. Gitu, jangan ini mah mentang-mentang kayaknya rumahnya orang tua mah di belakang. Benar. Biar kita jago banget bisa mabur ya kalau nggak Iya, ada orang nggak bisa ya Pak Haji, ya. saya aman yang jauh dulu, yang dekat gampang. Orang bisa begitu, orang tua dulu, ada yang dekat-dekat dulu. Kan di kampung, setiap kampung pun ada sesepuhnya. Iya, betul. Ada orang tuanya gitu. Ini mah jangan nih kalau kuliatin jarah ya nih. Boleh ngutang-ngutang dilakonin jarah. Boleh minjem-minjem dilakonin jarah. Lah ke orang tua dia pun boro-boro. Iya, kadangnya kuburannya di belakang rumah ke rumahnya jauh bener Iya, ya. karena tengok Punya tengok. kita kadang-kadang ngumpet-ngumpet sama orang tua. Nih kayak si Mardan nih. Emang begitu. Ah, gitu. Nah, adik lu. Lu punya utang ngumpet-ngumpet ada bilang-bilang. Itu mah malu sama tetangga. Lain itu mah Itu mah sama urusannya. tetangga malu. Pak Haji, Ya. Aku nanya juga nih. Kira-kira minum dulu ya. Ya ilah lu. Kira-kira pengurutan kapan Pak Haji? Ya pengurutan mah begini, ya kalau lu udah puasa, udah habis lu laporan ke rumah guru lu nih. Guru sudah puasa sekian hari, ini hari kapan boleh saya ngurut? Ya bukan ngurutnya sama gua lah, gua orang bisa, lu ngurut ke rumah guru silat lu. Oh begitu. Lah kirain bang kalau gua kudu bayar ya kali kita gratis Iya, sama kali abang main anak sendiri. gua. Iya. Kemarin gitu. bukannya lagi nganin apa namanya tali plastik itu lagi ngurut itu. Itu mah lu ngurut supaya bersih dari plastik. Oh, Itu mah nggak urut. Oh, saya kira ngurut yang begitu. Nih, gua bilangin sama lu nih ya pada. Iya. Iya, ada kan orang yang puasa mah kudu bayar mahal begini-begini. Benar. Ontong itu masalah. Iya, puasa mah tergantung hati kita, bukannya disuruh orang terus kita mah bayar mahal ini bayar. Jangan begitu, tergantung hati kita be. Emang kita niat mau bersih diri kita. Ini bulan Mulud yang pada punya gegaman, yang pada punya ilmu silat, silakan gitu. Ya emang dulu Bay lagi kita zaman kita masih ngaji dulu mah ya sama Wan Haji Saidi. Lah puasa mah semua juga lillahi ta'ala, ya wajibnya maupun apa istilahnya sunahnya maupun apalagi wajibnya ya lillahi ta'ala, jangan karena sesuatu. Kalau sesuatu mah itu nanti mengikutin kan begitu. Dan lu niat puasanya begini ya. Kalau gua mah dulu nih orang-orang tua dulu, kita niat puasa untuk memuasakan ilmu yang ada di diri kita. Sebelum kita lahir, pas kita lahir pun udah dikasih ilmu sama yang Maha Kuasa. Iya. Ilmu mah bukan kalau ilmu silat doang, ilmu udah ada ilmu kita. Makanya kita kalau mandi puasa itu dikali airnya mengalir, berendam deh tuh, nyilam sambil niat. Saya niat puasa untuk memuasakan ilmu yang ada di diri kita, yang ada di diri saya. Semua ada ilmu kita. Orang sebodoh-bodohnya gak ada ilmunya. Yang orang kita bisa, dia bisa. Bukan ada ilmu itu. Iya. Begitu maksudnya. Apapun semua manusia ada perbedaan, ada ilmunya. Meskipun kata orang nih gue bodoh banget nih. Tapi ada yang sisi yang gue bisa, lu nggak bisa. Iya. Jadi kayak apapun gitu. Ya kalau gitu mah akal berarti Bang Haji, akal itu ilmu ya. Ya iya, ilmu termasuknya. Berarti kita nih ada kekurangan, ada kelebihan. Nah, kelebihan Pak Haji tolong dikasihin ke saya. Ya itulah kalau kemarin kita mau puasa, apalagi niat ke puasa nih, puasa bulan Mulud. Mandinya juga nih di kali yang air mengalir, mandi basahin semua tuh sampai ujung kaki, dari ujung kaki sampai ujung rambut. Semua tuh sabunin, ya kita bersih niat memuasakan ilmu yang ada di diri kita. Karena gue dulu belajarnya kayak gitu, itu diajarin oleh Haji Main. Iya, bukan hanya ilmu kanuragan, ilmu apa, kita punya ilmu sendiri. Dari kita mulai lahir kita udah dikasih ilmu sama Yang Maha Kuasa. Itu yang kita manfaatin, itu yang kita jalanin. Jadi kalau begitu kita nggak yakin sama diri sendiri ya Pak Haji ya? Nah itu. Benar. Harus yakin semua juga. Jadi sekarang sedikit banyak kita udah paham teman-teman semua nih. Benar. Ban, Iya, jangan tau benar. mikirin makan mulu Ban. Nah, Emang sekarang gini. Rencana kapan ke guru kita? Rencananya? Kapan kalau bisa kita malam Jumat ya? Boleh tuh. Kita puasa dulu Bang ya. Iya. Lu sekarang lu nanya tuh sama abang lu tuh yang lebih Gua tua ngikut, lagi. Dik. Iya. Iya, dia lebih ngerti lagi nih. Lu nanya. Tuh, nanya. Lu nanya apa lo, Ban? Nanya lu nanya. Udah tadi. Lu, Dik. Begini, Bapak Teli ya, Bang Mahadun Teli. Saya punya golok nih. Emang kita pakaian pangsi nih. Emang kalau nggak pakai golok, nyoren golok, bukan kita jawara jago-jago. Saya mah jago gak di panggung kali ya. Iya, Saya mau iya. nanya nih, supaya bersih terus ini kita caranya bagaimana jadi kita bisa bawa terus. Nah, begitu. kalau itu begini, kita masing-masing punya kepercayaan, punya keyakinan. Kalau namanya itu untuk kita kan bukan untuk jadi jagoan. Bukan. Boleh katakan untuk budaya. Budaya. Seni budaya kita seperti itu dari zaman kakek moyang kita, tangsi soren golok. Iya. Itulah budaya kita. Iya. Tuh. Memang kalau memang itu barang itu merasa ada keanehan, ya apa salahnya? Iya. Setahun sekali di bulan bulan kita cuci. Kalau nyucinya kalau bisa kita pakai air kelapa hijau, pakai kembang, 7 rupa. Tolong kita bersihin, kasih wangi-wangian. Kalau memang itu rasanya ada perbedaan yang kita pegang sama yang biasa kita buat bacok tiap hari. Oh gitu. Nah, jadi Ya, kalau begitu saya mau mandiin ini si Udin, saya mau mandiin ya. Itu Udin. Ini si Udin ini. Ya tapi begini, jangan juga. Ini saya tahu nih saya ngaji. Waktu itu juga kan Wan bilangin, namanya barang benda tetap benda. Namanya kita cuci, namanya sekedar perawatan. Jangan diyakini bahwa dia Iya. punya kekuatan segala Betul. macam. Iya. Kekuatan sama semuanya juga Allah yang punya. Ya bendanya cuma syariat doang, rasa-rasa berarti cuma. Betul. Ini mah kita anggap mah kita mah nggak mau mulai budaya orang Iya. tua. Iya. Iya. Jangan Sampai percaya hilang. sama golok atau sama benda apa. Jangan. Tuh. Jangan. Tuh, begitu Mardi. Ya, jadi Ya, ini mah perbedaannya begitu. Ini mah bang namanya Kong Teli tadi ngomong juga pemasaran kebiasaan orang tua dulu kita begitu. Iya. Ya ada bagus juga dicuci pakai dulu pakai jeruk nipis segala macam. Iya. Memang dulu menghilangin karat pakai begituan. Iya, Kalau kayak bersih. sekarang mah kan diamplas apa pakai apa kimia segala macam bisa kan dulu mah kan pakai begitu. Ya emang bersih. Oh, begitu Gitu. ya. Karatnya pada habis. Iya, diwangi-wangiin biar dipakainya di bawah juga enak. Di bawahnya kagak bau. Mm-mm. Kan kalau kita kempit-kempit baik. Ya nggak kena keringat apa kan bau asam. Ya, iya. Tuh, ya setahun sekali mah kan. Ya apa salahnya? Mm-mm. Ah ini pegang punya gue nih, biasa Iya. kemana gue bawa. Ya, Gitu. kita harus membedakan namanya syariat agama dan budaya. Jangan Iya. dicampur nggak Iya. boleh. Oh, begitu ya. Gitu ya, saya namanya budaya kita walau gimana juga bahasanya budaya. Iya, budaya. Kalau namanya agama, ya walaupun bagaimana juga kita pegang teguh agama. Nah, Kita berarti yakin mah kepada Allah. Ya, sekarang iya. kita udah jelas nih. Nanya udah, Iya. diterangin udah, makan juga udah. Iya. Tinggal apa kita? Ini Nah, kita kemana? Kita masing-masing ada tujuan ya? Lah iya, lah gua juga no kambing mau gua kandangin. Yang punya kambing. Punya 2 biji, Oh. baronan. Oh iya. Ya udah kalau begitu ya. Ya sekarang mau begitu, Iya, kalau Haji. mau mulai laksanakan silakan aja ya. Gue juga sebenarnya bukan tahu-tahu banget, cuman kalau gue mengikutin orang tua dulu. Ya silakan aja lu laksanakan, mau ngurut kayak mau puasa kayak ya. Pesan gue mah begitu, jangan suka jadi so jago-jagoan begitu. Kita mah ini pakaian begini gak, pangsi begini. Kita memang seniman, seni dan budaya kita lestarikan. Iya. Orang punya orang tua kita dulu, bukannya kita so jago dan lain sebagainya. Betul, Pak Haji, Pesan betul. pada golok-golok yang lu bawa ini ontong kalau tang-tang teng-teng kalau lu Iya. bawa lu simpen yang baik-baik. Pokoknya ini leluhur ngasih kita budaya, yuk kita jaga bareng-bareng. Amin. Gitu. Jangan suka ini berbuat ini sama berbuat ini pengen lebih tinggi nggak usah. Iya sekarang kan zaman orang udah bayar baik. Iya, 2 juta, 3 juta. Cuman kalau kita mau berpakaian gini memang seni dan budaya aja lah kita. Iya, jangan sampai dilupakan begitu. Iya. Iya, ngelestariin. Ngelestariin. Iya, gitu. Makanya juga gua ini sampai dapur ini gua bagianin kayak begini emang apa ya orang-orang udah galak pakai gas, pakai ini gua memang gini gua lestariin supaya anak cucu gua tahu masaknya dulu pakai kayu. Di dapur begini. Pakai dangdang, Pakai kukusan, dangdang, iya. tekem. Makanya juga nih kalau buah berenung apa gua olah supaya jadi katanya obat. Biar pada jadi obat, biar pada tahu nanti anak cucu kita begitu. Ya kalau sekarang mudah ke dokter baik, udah ini baik. Ya mudah-mudahan emang orang tua dulu kita dikasih pengetahuan begini, ya kita anuin, kita jalanin, kita olah gitu. Iya. Ya ngomong-ngomong nggak begitu Bang Haji, mohon maaf ini. Ya saya juga emang ada urusan lagi. Ya ini ke kawan-kawan emang. Jadi pada masing-masing punya urusan dah. Emang Bang mau pulang bareng? Hah? Bareng? Ya pulang bareng, lah kan Iya. Lah, urusan gua masih belum beres. Kali abang belakangan di sini. Iya, gua Bukan mau dia ngajak. perginya kita samper. Ya, iya, gua mau ngajak bini Tinggal. gua kan ntar mah kalau udah beres nyuci piring apa udah bebenah ya udah beberengkos mono sisa kali madang ya. Ya, sama. Nah, Ini ya, gua masih gitu aja ya. Oke, Bapak Haji, Bapak Teli, saya Iya. terima kasih sedikit banyak saya udah dapat ilmu dari Udah tahu Bapak. dah itu. Mm-mm. Pamit ya. Haji makasih ya. Bang makasih Bang. Ya, salam Ya. sama yang di rumah. Iya, makasih ya. Iya. Yuk. Pada sehat ya. Ya. Alhamdulillah. Ya, permisi ya. Udah gua kinjek nih ah. Ada yang ngawat. Ya. Ya, Maceng. Maafin ya, ampun. Sehat ya, Ceng. Iya, Bapak Haji ya, maafin ya. Ya Bang, makasih Ya. banyak ini ya. Ya, maafin ya. Ya, sama-sama. Oh, ono. Oh, bini saya udah beres soal nyuci piring. Pulang dulu, Pak Teli. Yo, Bang Haji. hati-hati di jalan. Ya. Ya pada selamat. Assalamualaikum. Ya, tinggal ya. Waalaikumsalam. Tuh. والنور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماؤه بها أمطرت في الخافقين سماؤه والنور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماؤه بها أمطرت في الخافقين سماؤه ومشهد أهل الحق منه لطائف تخبر أن المجد والشأو شأوه فلله ما للعالمين.